Молиця иень фестивалесь алтазь 2018 иень пильгеоскань коряс масторлангонь чемпионатонтень. Ды секскак артисттнэ бажасть алтамс зярыя номерт те темантень. Эрьва ие фестивальсэнть эсь ёрокчист бажить невтемс буень сех паро артисттнэ. Мы традиционно привозим большие коллективы танцевальные. В этом году они у нас будут отражать вот именно эту тематику. Конечно же, мы привезли самобытный коллектив. Это коллектив «Дубравушка». Коллектив новый, самобытный. С села Дубровки у нас этот коллектив. Это женщины-энтузиасты, можно сказать. Они вот сами изъявили желание показать свое творчество и очень хорошо были оценены зрителями нашего района. Эрзя-мокшонь ламо вайгельсэ морамось эрьва ие саи неявикс тарка. Мокшаване, Кайги вайгельть ды Пайгоня фольклорной ансамблятне пиить-палыть минек койтнень-кирдатнень кисэ ды ванстыть эйсэст. Шумбрат, Мордовия раськень ёрокчинь фестивалесь саи неявикс тарка республикань культурань эрямосонть. Фестивалесь свал ливти ламо од лемть, конатне ёрокчисэст токить ламо седейть. Концертсэнть истямокс ульнесть хореографиянь киштематне, конатне пек вечкевсть ваныцятнень туртов. РДК-нь фойесэ, кода свал, важодсь декоративно-прикладной шкинемань невтемась. Кедьчелькев ломантне невтизь эрьва кодат теевксэст. Елена Аброськина ёроков ава зяро иеть теи джутонь филигрань техникасонть эрьва кодат теевкст. Те шкатулкат, вазат ды ламо мезе лия. Рукоделием занимаюсь всю жизнь, лет с 8. И вышивала, и решелье на машинке освоила, филейно-гипюрную вышивку освоила, кадомский вниз, очень трудные работы. Но поскольку мне сделали операцию на глазах, мне пришлось перейти на более легкое. И вот я подсмотрела, что можно и джутовой филигранью с успехом заняться. И вот я начала, с удовольствием работаю. Ледстясынек фестивалесь карми молеме сундерьковонь 25-це чис. Седе мейле жюрис совицятне кочкасызь сех виев номертнэнь, конатне кармить совавтозь гала-концертс. Марина Паракшина, Андрей Климантьев, Кулят.